Waangalizi wastamilifu wahe page ya Facebook ya Al Komoria, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Usiku wa leo unu, hama nde namna mdjionao, ngamwonao le turu laheze magauni yanu, ngaridjundra dukani, pvanu karibu na Volovolo, ha undjia Sans Fil, ha maduka la mwananyasi wambwao Kadim. Ikao hahundrana ne trendwa sha kifujari, mfumontsi rakaniyo, madama wadja mndru mdzadze, ikao yeye, ngwazo takriban maha 50, do shashi, handza yadja hule nguo, mdzadze handjia, yapvae nguo sha, eza parana apvo, pvadjiri itrendwa sha widzi mdziro, hukaya badala ya uhula ye nguo, sha hamrangia zihwi djana za mapesa. Siku ya leo ngu paro watrangazadji apvo ngaridjo dunga emaelezo yahahe, ili sena djeri djimlise wadjao pvanu ikao, do mkoba ikao do pvahanu wakaya. Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wananya mungalie video ini nanyu mdjoko ngalia, handani de udjiprésenter rabuzi mdjuwe mndru wala gwenanyu. Wami de mwananyanyu Kadim Katadu. Wami mndru wa hazi za biashara. Makswada nifanye video ini, de ukana pvo zi mfumontsi, tarehi wafiki wo mwezi 31 he mwezi wa Juillet, harina wakati wa saa 4 uza saa 5, udja client mndru mdzadze udukani hangu pvanu hadja tsahe nguo. Rihadisi prix ye nguo, harenge nguo ndjia msutuni hadjuwe hapvae. Tahule hanambia ko, hanambia bo mwanaha, tsidjoandza nitowe ze nguo pia, ukana le gauni ngamwandzo nde napveha na mashuhuli, noni hale lidjoko ukantsi. Tsimwambia c'est bon, tsiroha mna pvwendze, tsimiza mlongo gando djau. Hana muda wa minuti ndzima, tsimpara mdzadze raha kudja pvaya, amba, asha ngamvayo. Dja tsimpara nkado ya pvili. Mdzadze c'est bon pvaya, amba, ehe. Anu tsipvaya, sha le gauni, la boloka la croisé, le bwashe fuba na mi mdzadze. Tsamba hahi maba, ngasina makulu abu pvani, sinika mndru abaye nguo. Apvo tsingia ulanga mtsaho le kulu abu nimnike mdzadze. Tane buza pvala mdzadze hahantsi nguo ile hende zahe. Tsamba pvala ye kirikili yafanya halila, mana itsi lafanya. Tapvali na modjo ngalia pvale mdzadze, katsi ntsi mkoba wangu moni hule. Nebuza, mbo mdzadze la nkuona mkoba wangu déplacé ngu mahala hasaya, na mkoba ubuwe hanyo, na mi katsi ubaya. Nengalia pvala katsi tia mapesa zihwi djana, na kazibadili, na zifunga na élastique, na ziranji normali, nafanye billetage, na zitia na enveloppe, mapesa le mdzadze harenge hapvambaya wakati dole karidjafanya na dakika 2 udja 3, ringalia la Volovolo mdzadze ule simona, ringbia nyawe, pia pia simona. Halafu mdzadze ze kweli mimi tsina humdjuwa ze sura ya. Sha nge hapvaye ze nguo, zila zipvaya ne mwana pvanu tsidjo mdjuwa. Pvapvo tsirimbia nya urizunguha wakati ule ta mdzadze, wala Bwali na Amina karidjamona. Apvo makswada napara ye media zini pvani. Ngamiswiri ka mdzadze ngudjo one video ini, au kakadjeona. Tsidjomba wa Komori heni mndru adjo komona mdzadze wahe, au mwandzani wahe. Uka ngu dépassé mapesa ne katsuona mahala, katsudjuwa ma za activité akofanya ne ngurume mapesa mendji tsu. Tsidjomba. Amwambie ka sabu we tsi de wa mndru afanye shitrendwa fulani. Ukana mdzadze ngena takdirani maha 50 uhe apvo dju. Bake si ntsini. Apvo na mi makswada nere zi media zini. Tsina uko hantsi tu, mana mdzadze andrengea mapesa ndhulumu ze nvu zangu. Ami tsina hantsi ya mdjomba Mnyezi Mungu. Apvo pvanu muda wa ntsihu ntsanu. Eka mdzadze hadja, hadja anga atowe mapesa. Mdjo msitiri. Ka muda wa ntsihu ntsanu upviri, kandja mdjaona suite yahe mapesa. Apvo mdzadze ngamdjo mba Mnyezi Mungu, ngamdjo para mazarifu ndje sahili Mnyezi Mungu. Ede makswada nadjafanya video ini. Marahaba. Hama nde namna ikao ngamwonao, wala ndo pvanu ikao omkoba ukaya, ni hule kabisa. Bese kairiri rege mbapvi, mwananyasi yaelezo pvanu ikao omkoba ndo wakaya. Haukaya baada handjo dukani. Mkoba mi, eni hele, mwa makati mengi mkoba ngo mnu hentsi pvanu. Sha za kundjidza ka mdzadze dahiba, ndapvo ile makati yale, mana pvanu tsaka waranji, ndepvo nadja paro mkoba mba nguo de pvanu halini. Naone munga leo buhe fermeture. Tuli za kundjidza mba haraka be mdzadze anifanya shitrendwa shi. Haraka. Hama nde namna ikao ngamwonao, linde le duka, le duka lo titi kabisa, pvahanu pvafupvi. Baada ya nika ye mdzadze uaminifu, yandjiye ho dukani. Mdzadze kaye mi kwanza fanye démonstration. Nguoneso ye namna ikao nde mdzadze ya ndra ya. Mimi ufanye hali mi ndra apindi. Ndra mi ba ndra apindi. Be, mami tsikansi pvanu djao. She mdzadze hanambia ka ngudjo towa ezi nguo pia, pvo tsihimi tu pvondze tsi nyongo moni tsi mtsunya tsi muhantsi. Hatowa ezi nguo, mba ngufanyo ze la haja za ezindrini. Hajua tsi nguo normal. Na pvala shetwani hamdubia, pvala ono mkuba pvale. Pvale ngundimbizo ndo pvwendza hajua fanye ezindrini. Zo andza adhumania. Namna ikao ngamwonao ye makati yanu, wangalizi wa Al Komoria, ngarenga ushahidi wa jirani mwahe mwananyasi ikao nde yahibiwa ngutoa ushahidi holiho nde zadjiri, na makafa wadjau ikao ya muhundru harumwa ye biashara yinu. Mwananyasi, kandza ridjuwe dzina laho? Shab. Si Shab. Kandza ridjuwe she trenda shinu utanabahidje ho, tsi la hisani wanasa kaya hundra na mahoza pvaho, ili ujimlise ikao nde zidjiriyo ye makati yanu. Sha, tsi ribwa duka, rekentsi no mwananya, tsi buje, tsana djo para uja dukani, tsampa na mwananya amba, aka asilila. Ntsamba za habari, mba pvani wakangia mdzadze pvani, akahula mba indru pvani, pvapvo anambia mba sula mba indru, numbe abange, na mi buje mwaste ku, atriye nguo, sha tsona mba ode mama, tsi venedza mnongo mbapvi, tsumrantsi ndrani, amba atriye nguo, wami hurege ya nje mangale mdzadze, ntsamba mdzadze wanu timizi, amba c'est bon, amba lini c'est bon, amba sha lini halili yo kalintsidji pvia ntsingoni djau djau. Pvapvo, kamtini mdzadze, ta huangalia mkoba, na mdzadze madzala pra mdzadze, amrenge mapesa. Wakati amrenge mapesa, hadja nambiwa siraka kamwe pvani, amba djojo za nuhundra karajua, amba pvani mdzadze ula kangia pvani, andrenge mapesa, tsina mrambo esura, amba tsina mrambo esura za bari, akadza kashine. Akashina mrambo, wadi pvanu kashina mrambo, wanyangu kati wo msiba wo, mwananyatru ano pvapvo wasimakirani nyangu djisiyo, ziru siki saberi fanyeje, karshi wa ndrongo de zituwa, amba Mwezi Mungu ambe mwe imani bweni one kake zi message zi, ajo mbe imba indru yantru, yambe indru kaka amba, zimba indru yake. Holiho ndanyi, aweza zimfanyo zinu, mparo hundra na tabu amanda zinu, kaya mdétourné wa. Zo igiri. Tagira nule pvala arenge wa telefoni, arenge wa mapesa pvale. Ndo wasiya wadjonika wandru wafanya ze ndrongo zinu. Be kwa ngarambo kwatsu pvendza ngwapvendzao. Sha nde conseil wadjotowa. Nakwambia amba rasi ndrongo zimbe ndrongo ziri sawa. Ne zimali zini zimali amba zini zake. Yo zono hata mashuru amba zinu zinu tatadre zipangi. Plus kwa kiamba amba udziwa, amba fanya shau. Na udziwa ule tsi dalo kamwe, 500 000 ire. Ye mezi, kamba amba tulipa mwezi, au mezi mili, au mezi miraru mahala, ndo kama mpa bufu, na pvala ndo bufu sha mdru ndo kama ola dja renge, ahibi kamwe 500 000, ibakishe udziwa mwa plus. Pvapvo tsutafadhali amba wantru wao, warantsi be zini, tsi mali amba Komori, wareke mali, wanya amba pvoka ngashi, pvoka nazo nazo. Nuka pvwa hiya mdru amba ora timbesa, belo tafadhali mpapaswe mwabwe, na wakiri banki mparenge mwashu mpa juzi. Marahaba mendji.